Tapu ki he toutai ʻo e ʻAfio ʻi Taluotalotonga. Tapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā ha matāpule. Tapu eni ki he tangataʻeiki faifekau, Pelikani Sau, kae ʻumaʻā ha taulaʻeiki. Tangata ʻetekita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, ʻatā mo au ke fai mālie ko eni ke u fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu. Fakahoko atu mei he fakamafola ʻa Tanu. ʻAtā mo au ke fai mālie ko eni ke fakatapu e fatongia. Fiefia ka ko e fiefia, ko e fakataha he efiafi ni pea mo e ongo tangata. Kau foki eni he ongo tangata mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ki he siasi. ʻI hono fafanga fakalaumālie ʻo e siasi. Pea ne pehē ʻoku hounga ʻaupito kiate au, kau fakataha pea mo kimoua he houa ni. ʻA ia ʻoku ou lavaʻi pē ongo tangata moʻua kimoua. ʻA neongo e fele mo fafo e ngaahi fatongia, ʻoku pau pē ke mo tuku taimi ke fai ha akonaki pea mo fevahevaheʻaki, ke ngā ke kai mo inu pē ai mei ai ʻa e kāinga. Ke talitali lelei foki kimoutolu mo meʻa mai he ope, tau kau fakataha he houa ni, ki he akoʻanga lēsoni ʻo e houa ni. Pea tau ʻai pē ke hoko e akoʻanga lēsoni ʻo e houa ni ko ha fakakoloa ia kiate kitautolu. Pea ke ʻaonga ia ke tau kūmuni ko e mataʻikoloa ʻi he pilikimi ʻoku tau fai pea mei he ko eni kae ʻoua kuo tau aʻusia ai ʻitāniti. Kimuʻa pē ke tau hoko atu ki he akoʻanga ʻo e lēsoni ʻo e houa ni, fakaafeʻi pē ke mou kuikui, fakaafeʻi Pelikani ʻEsau, pea ke kamata mai ʻi he lotu. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ka mau ka fakaava hoʻo folofola, ʻoku ʻikai te ke ʻi ai, ʻe vavanga homau ʻatamai ke fakamatalaʻi ʻa e loloto mo e mahuʻinga ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia ai kimuʻa ke mau talanoa ki hoʻo folofola, ʻoku mau nō atu ʻa hoʻo ʻAfio, ke ke ʻafio koe ʻiate kimautolu. Tuʻunga tamaioʻeiki te mau fakafeangai e tākiekina. ʻAfio he kau fanongo, mau tali fakataha e pōpoaki ʻo fakatatau pē ki hoʻo tākiekina. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito faifekau e lotu. Kimuʻa pē ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoua ongo tangata, tuku atu ke mou kiʻi taki miniti ʻe ua mai. ʻO ʻiloʻi pē ʻi ai pē ngaahi meʻa mahuʻinga te mo lava ke mo laveʻi mai mei he lēsoni kuo ʻosi, ʻe malava ke fakafehokotaki mai kitautolu ki he lēsoni ʻo e uike ni. Mālō. Sai, mālō ʻaupito, pea kole pē ke u fakamalumalu atu muʻa he tala fakatapu kuo toutou taku atu pea mei he paenga ni. Ka tā moʻoku e faingamālie ko eni ke u kiʻi toʻo vave pē mo nounou pea mei he lēsoni e uike kuo ʻosi. Kimuʻa pē ke u haʻu ki he lēsoni e uike kuo ʻosi, ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito ʻaupito he kaveinga ʻo e lēsoni ko e kuata ko eni. Kaveinga e lēsoni e kuata ko eni ʻi he ʻahiʻahi vela pea mo Kalaisi. ʻOku ou saiʻia he fakakaukau ʻe ʻEletā kae ʻumaʻā e Tīkoni. ʻOku tala mai ʻahiʻahi vela pea mo Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ha tuʻu fehangahangai ke ʻahiʻahi vela Kalaisi. Tala mai ʻahiʻahi vela pea mo Kalaisi. ʻA ia kapau ʻoku tau fepaki mo e ngaahi ʻahiʻahi vela, ʻoku ʻi ai mo Kalaisi. So, pau tonu pē ke faingofua ʻetau fepaki, he ʻoku tau kau tautolu mo Kalaisi he fepaki mo e ngaahi ʻahiʻahi vela. Sai, ko ʻetau haʻu ko ē ki he lēsoni e uike kuo ʻosi ki hono meʻa nounou pē mo vave kiate au. Naʻa ku kiʻi lave ki ai heʻeku fakaʻosi Sāpate. Ke fakakaukau ko e veesi tefito. Meʻa mahuʻinga kiate au, ko ʻene tataki, ʻoku fai ko ē maʻatautolu, mo e vaʻa hala ko ē ʻoku taki ai tautolu, hala e māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻene tataki tautolu he hala e māʻoniʻoni koeʻuhi ko tautolu. ʻOku ʻuhinga ʻene tataki tautolu he hala e māʻoniʻoni ko hono huafa. Pea kiate au ia, ʻosi feʻunga ʻānoa pē ia. Ke u fakamahinoʻi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe Sīsū, koeʻuhi pē ko hono huafa. Te u lave monū mo au ai. He ko hono huafa, ko ʻofa. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu. Lava ke fai ha kiʻi lave atu ki he lēsoni mo e meʻa ʻoku ne mahuʻingaʻia ai he uike kuo ʻosi. Mālie ʻaupito hono Hanga he ongo toketā he kuo ʻosi ʻo kiʻi veteki mai kiate au ʻa e natula ko ē ngāue fakatauhisipi. Pea nofo ai ʻo fakakaukau ai. Ko e faʻahinga ngāue ʻoku natula faingataʻa ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e faʻahinga ngāue ʻoku natula, faʻahinga ngāue ʻoku māʻulalo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe fuʻu saiʻia he faʻahinga ngāue ko ia. Kae nofo ai ʻeku fakakaukau ʻi he anga fakatōkilalo ʻa e ʻOtua. Ke ne hifo toʻo e foʻi ngāue ko ia koeʻuhi ko au. Naʻe ʻi ai e fehuʻi ia naʻe nofo ʻeku fakakaukau he kuo ʻosi, fanongo he lēsoni hono vahevahe mai. Ko e fehuʻi pē eni, ʻoku ou tukuange nai e ʻOtua ke hoko ko hoku tauhisipi pe ʻikai. Koeʻuhi he ʻoku faingofua pē foki ke tau lea. Faingofua ke tau lea ʻaki ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Ka ʻoku faingataʻa ia ke tau hanga tukuange pe te tau moʻui ʻaki e foʻi fakakaukau. Ka ko e meʻa eni ʻoku nofo ai ʻeku fakakaukau. Ko e sipi ko ē ʻoku ne hanga tukuange ke hoko e ʻOtua ko hono tauhi. ʻOku ʻiloʻi ia e meʻa lalahi ʻe ua. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai Sione vahe 10 veesi 27. Pea moʻoni naʻe toutou fakamamafaʻi he faifekau he kamata Sāpate mo e fakaʻosi Sāpate. Ko e sipi ko ia, ʻa ia ʻoku hoko e ʻOtua ko e tauhisipi, ko e sipi ʻoku fanongo. ʻOku fanongo ʻeku fanga sipi ki hoku leʻo, pea nau muimui ʻiate au. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai, ʻoku faingofua ke u lea ʻaki. Ka ʻoku faingataʻa ke u moʻui ʻaki. ʻA ia te u hoko e ʻOtua ko e tauhisipi lelei kiate au, ʻo kapau te u fanongo, pea toe muimui, pe te u talangofua ki he meʻa ʻoku ne fai. ʻIkai ke u toe fakalōloa he ʻoku ou tui kuo ʻosi veteki mai he faifekau pea mahino ʻaupito, ʻaupito. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou lave ki ai, Fīnau, mālō. Mālō, mālō ʻaupito ongo tangata vahevahe. Sai ka tau hoko atu ē. Ko e kaveinga ko e lēsoni ki he uike ni ʻoku pehē hono falea. Ko e ngaahi ʻahiʻahi vela ko ia ʻoku haʻu. Ngaahi ʻahiʻahi vela ko ia ʻoku haʻu. Pea ʻoku fakamaʻunga e fakakaukau ia ki he tohi ko ia ʻuluaki Pita vahe 4, veesi 12, pea mo e veesi 13, ʻoku pehē hono falea. ʻE kāinga, ʻoua te mou ofo ʻi he ʻahiʻahi vela ʻa kimoutolu ʻo hangē kuo hoko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Kae fiefia, ko e meʻa ʻi hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi koeʻuhi ʻo ka fakahā mai hono nāunau, te mou fiefia foki ʻaki ʻa e fiefia lahi ʻaupito. Sai, ʻe faifekau, ʻoku lave foki e kaveinga ʻo e Sunday ki he ngaahi ofo. ʻA ia ʻoku laveʻi mai ko ē ʻe he veesi. Ka ta fakamolemole ka ke kiʻi fakatalanoa mai ange, ke fakalea ʻa e ʻaposetolo, ke ʻoua te tau ofo pe te tau ʻohovale, he taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e faingataʻa. Faifekau, kātaki ʻo unmute mai. Mālō ʻaupito Fīnau ʻa e tākiekina mai fakakaukau ko ia. ʻOku ou pehē fakakaukauʻi ʻoku ongo makehe pē ia. Ongo makehe pē foʻi lea ko ē ko e ofo. Ko ia. Ongo makehe pē ʻohovale ia. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukauʻi hono fili mai he lēsoni ke ngāueʻaki e ofo. He ko e ofo ia ʻoku ne hanga ʻo langaʻi hake ha faʻahinga meʻa, hangē ʻoku hā foʻou. Ko e ʻohovale ia ko e meʻa ʻoku fakatuʻupakē. Meʻa pē ʻoku toutou hoko ka ʻoku fakatuʻupakē ke te ʻohovale ai. Ka ko e ofo ia ko e meʻa ia ʻoku hangē ʻoku foʻou. Ka mou sio ki he fakakaukau, tau sio ange ki he fakakaukau ʻoku tala mai he veesi. Pea ʻoku mālie ia lahi he ngāueʻaki ʻe he ʻaposetolo, ʻe kāinga, beloved. ʻOua te mou ofo ʻi he ʻahiʻahi vela. Hē. Ko e talanoa ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku fai ia ki he kakai Kalisitiane. Fai ia ki he tokotaha hangē pē ko tautolu. Kakai hangē ko tautolu. Pea ʻoku fakamanatu mai he ʻaposetolo ia, ko e ʻahiʻahi vela, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke tau ofo ai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tau vao ai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia. He ko eni. ʻA ia ʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa kimoutolu. Sai, ʻoku ou saiʻia pē he kamata. ʻUluaki ko e fakatokanga. Mo e taimi ko ē ʻoku tau hoko ko e Kalisitiane, hangē tautolu he Kalisitiane, tau ʻosi immune tautolu ki he ʻahiʻahi. Ē? Tau pē ka mai tau ʻai pē ke pau. Mai tau ki he 17. Tau tō pē toko, tau papi pē ki he 17, pea tau fakakaukau tautolu ia. ʻOsi ʻai tautolu ia fuʻu ʻamalu, we are immune ki he ʻahiʻahi. ʻE ke toe lava ʻahiʻahi ʻa tautolu. Less that we know, ko e kakai ʻahiʻahi taha tautolu he nofo ko e moʻui ko eni. Pea ko e meʻa eni ʻoku tala mai, sio ko ʻetau ʻahiʻahi eni. Lele ko e mate matonga kei tuʻu ko e laʻā, ʻosi velia hotau vaʻe, sio ko e ʻahiʻahi ia. Ē? Ko e ʻai pē ke mahino ha tautolu, ko e ʻahiʻahi ia. Ko e ʻahiʻahi ʻoku fai ʻe he Tamai, ʻoua ʻe ofo. ʻOua ʻe ofo he ʻahiʻahi vela ko ia. Tā neʻineʻi ke talanoa ki ai e tangata malanga ē. ʻOku ʻikai ha meʻa foʻou ia he takamilo taimi. ʻOku vilo taimi ki ha meʻa foʻou ia ē. Pea ka hoko mai ʻahiʻahi kia tautolu Kalisitiane ko eni, ʻoua te tau ofo. ʻOku ou saiʻia he fakakaukau ko ia. ʻO hangē kuo hoko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Ka hiki e fakamamafa, ka e fiefia ko e meʻa ʻi hoʻomou kau ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi. Masiʻi, te tau fakafenāpasi fēfē ʻa e ʻahiʻahi mo e mamahi ʻo Kalaisi? Talamai, tau fiefia. Ko e haʻu ko ē ngaahi ʻahiʻahi ʻoua ʻe ofo ai. Fiefia heʻetau kau he ngaahi mamahi ʻo Kalaisi. Mou ʻilo kapau te tau sio ki he mamahi ʻo Kalaisi, ko e feilaulau. Feilaulau. ʻE Fīnau mo ʻEletā Taki. Mou ʻilo e taimi ko ē ʻoku fakatātā, mou ʻilo e taimi ko ē ʻoku ou sio ai ko ē ki he ʻakapulu ko ē Mount Smart ko ē ne hoko ko ē he Sāpate. Masiʻi, fiu au hono pukepuke au. ʻOku sio fuʻu feilaulau ko ia. Fiu au hono pukepuke au. Ka ko e mamahi eni ʻoku talamai, ko e faʻahinga feilaulau eni. Tau fiefia heʻetau lavaʻi e feilaulau ko ia. Tau fiefia heʻetau lavaʻi ko ia ʻa e feilaulau mo Kalaisi. Toki fakaloloto atu e hokohoko atu ʻetau talanoa. Mālō. Mālō ʻaupito Pelikani. Tau hoko atu. ʻEletā, ʻoku anga fēfē ʻa ʻetau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e fakakaukau ko eni ki ha tokotaha ʻoku lolotonga tofanga ʻa ʻene moʻui ʻi he ngaahi faingataʻa? Mālō, tuku pē muʻa ke u hoko atu he meʻa ko ē ne fakatalanoa ki ai e faifekau. He ʻoku mālie ʻene hanga ʻo kiʻi veteki mai ʻa e foʻi lea ko e ofo. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito ʻaupito. ʻOku ʻikai ke fakaʻohovale. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni. ʻOku kiʻi nofo ʻeku fakakaukau, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou, ka ko e meʻa ia kuo pau ke hoko pē ia. ʻOku ʻikai ko ha pehē ia if ke hū mai foʻi lea kapau. ʻIkai, kuo pau ke hoko mai ia kiate kitautolu, ē. Pea ʻoku mālie ʻene lave ki he foʻi lea kāinga, ʻa ia ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo ki he kāinga tui. Pea ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ʻoku fakatalanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula ia. ʻI he 2 Tīmote vahe 3, veesi hono 12, talamai ʻe Paula, ko kinautolu kotoa pē ʻoku loto ke moʻui anga fakaʻotua ʻia Kalaisi, te nau ʻilo e fakatanga. Kuo pau ia ke hoko ia. Pea ʻoku ne taki leva e fakakaukau kiate au, ki he pēteliake ko Siope. Nofo ai ʻeku fakakaukau e pēteliake ko Siope, ka te u kiʻi toʻo vaveʻi mai pē ʻa e vahe 23 ʻo Siope. Ko ʻetau ʻalu ko ē ki he veesi ʻuluaki, vahe ʻuluaki pē veesi ʻuluaki, ne ʻosi fakamatalaʻi mai pē ia ʻa e tangata ko eni ko Siope mo hono anga ʻene tauhi vā ki he ʻOtua, ko e kāinga ia. Ko e kāinga eni ʻi he tui. Pea naʻe ʻohovale, naʻe ʻikai ke fakamolemole, ʻikai ke ʻohovale. Ka naʻe hanga ʻe Sētane ʻo ngāueʻaki ʻa hono ivi mo hono mālohi, koeʻuhi ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Siope. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ke aʻusia ʻene taumuʻa. Ka ko e vahe 23 ʻoku mālie ia ʻaupito ʻi he talanoa ko eni ʻo Siope. Konga ko ē kimuʻa e vahe, ʻoku talanoa mai kiate kitautolu ʻa e feinga ko ē ʻa Siope ke ne hanga ʻo kumi ʻOtua. Ne fiemaʻu ke fakatalanoa ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku fekuki pea mo ia. Ka naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo maʻu. Pea neongo naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo maʻu he fakatalanoa ʻa e vahe, ka ko e aʻusia ko ē naʻe maʻu ʻe Siope, tau ako pea mei ai. ʻI he foʻi veesi 10 pē, ʻoku ou kiʻi fie lave ki he veesi 10. Veesi 10 ʻo e tohi ʻa Siope ʻoku ne pehē hono fakalea: Ka ʻoku ne ʻilo ʻa e hala ʻoku ou fou ai. Pea ka ʻosi ʻene ʻahiʻahiʻi au, te u hao mai ʻo hangē ko e koula. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi konga ʻe ua heni, ʻoku ou nofo ai ʻo fakakaukau. ʻUluaki, ʻoku ʻikai te u ʻilo e feituʻu ke u fakatalanoa ki ai ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia hoku hala fononga ʻoku. Ko e meʻa ʻoku mālie ia. ʻOku ne ʻafioʻi ʻe ia hala fononga ʻoku fou atu he faingataʻa ʻia Siope. Tau sio kia Taniela, ko e meʻa tatau pē. Naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua hala fononga ʻo Taniela ki he ʻana e fanga laione. Naʻa ne ʻafioʻi hono ngaahi kaungāmeʻa ʻo Taniela, honau hala fononga ki he loto afi. Naʻa ne ʻafioʻi ʻa Paula, hono hala fononga ko eni ki he ngoto ʻa e vaka, hū he ngata, fiekaia pea mo e fieinua. ʻOku pehē pē ʻene hanga ʻafioʻi ʻa e hala fononga e Kalisitiane ʻa ē ʻi he faingataʻa. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē he meʻa ʻoku fakatalanoa ki ai, ka ko e konga hono ua e veesi ʻoku ou mālieʻia ai. ʻO hangē ko hono ʻahiʻahiʻi. Ko e foʻi lea ʻahiʻahiʻi ko eni ʻoku mālie hono fakaʻuhinga, hangē hano fakahaohaoaʻi. ʻO hangē ko hono fakahaohaoaʻi ʻe he afi ʻa e koula. Ko e meʻa ʻoku mālieʻia ai, ko e kiʻi vakai hifo ki he ngāue ko ē ʻa e tangata, ʻA ia ʻoku ne hanga ʻahiʻahiʻi, ʻoku ne hanga fakamahaohaoaʻi e koula. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku nofo ai. Kuo pau ke nofo ia he taimi ʻoku haka ai e koula. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku tō ai ʻene tokanga. ʻUluaki, kuo pau ke ne siofi e afi. ʻA e fuʻu māfana e afi. He kapau ʻe fuʻu kakaha ʻe uesia e koula ia. Kuo pau ke ne hanga siofi. Ko hono ua, te ne siofi e taimi. ʻA e taimi ʻoku tuku ai e koula ʻi he loto afi, ko ʻene taimi pē ke toʻo ʻoku ne toʻo ʻe ia. Koeʻuhi ka maʻu e koula haohaoa. Pea ko e meʻa ʻoku nofo ai ʻeku fakakaukau pē mei. He toki mahino kiate au ʻa e natula pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻene ʻilo e hala fononga ko ia ʻo Siope. Ka ʻoku ʻia Siope pē he tafaʻaki, ke na ʻalu fakataha pē. He ʻoku ʻi ai hono fatongia ʻona. Naʻa ne ʻilo e hala fononga ʻa Taniela. Pea na ʻalu fakataha pē mo Taniela ki he loto ʻana e fanga laione. Naʻa ne ʻilo e hala fononga e foʻi toko tolu. Nau ʻalu fakataha pē ki he loto afi. He ʻoku ʻi ai hono fatongia. Pea ʻoku toki moʻoni, haʻu kiate au e fakakaukau toʻo mai Sēmisi vahe 5 veesi 11, ʻe ongo tangata. Laveʻi ʻe Sēmisi e veesi 11, fekauʻaki pea mo Siope. Ko e konga fakaʻosi e veesi ʻoku pehē, he ʻoku ʻaloʻofa ʻaupito ʻa e ʻEiki, pea manavaʻofa ongongofua. Tā ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke hanga ia ʻo tukuange tautolu ke tau fou pē ai pea tukuange ke tau fai ai, ʻikai. ʻOku ne ʻafioʻi hotau hala fononga, pea ʻoku ʻiate kitautolu, he ko e ʻOtua ʻo e ʻaloʻofa ʻaupito, pea toe manavaʻofa. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou lave ki ai, ongo tangata, mālō. ʻĒmeni, ʻēmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻi he hasi e vahe mālie. Ka tau hoko mai ki he ʻaho Mōnite, ē? ʻAho Mōnite ʻoku fakakaveinga ʻo pehē ko e ngaahi ʻahiʻahi vela ʻa Sētane. ʻE tangataʻeiki faifekau. Kātaki fakamolemole ka ke fakatalanoa mai ange ki he meʻa ʻa Sētane ʻoku fai ki he Kalisitiane, pea mo e founga ʻe lava ai ʻa e Kalisitiane ʻo matuʻuaki ʻa e tēvolo. Te fakamālō atu pē he fehuʻi ē, ke tākiekina ki he ʻaho Mōnite he kamataʻanga. Ko e mālie, ko e sio pē ki he fakakaukau ʻosi malimali au ia. Ko e malimali ʻoku pehē ni. Ko e veesi ko ē ʻoku ʻomai ke fai ke toʻo mei ai e fakamamafa fakakaukau, ko ʻUluaki Pita vahe 5 veesi 8 mo e 9. Te u lau atu pē, ʻUluaki Pita vahe 5 veesi 8 mo e 9. Veesi motuʻa mo e veesi mahino. Leʻo pea faʻa vakai koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ʻalu fano ʻo hangē ha laione ngungulu, ʻo ne kumi pe ko hai te ne faʻa puku hake. ʻA ia, mou tekeʻi atu ʻo mālohi ʻi he tui, ʻo ʻilo ko e ngaahi mamahi pehē ʻoku kātaki ʻe hoʻomou kāinga ʻoku ʻi māmani. Ko e fakaʻosi ko e veesi ʻoku tala mai ia, mou tekeʻi atu ʻo mālohi ʻi he tui. Sai. Kapau leva ʻoku ʻikai ke mālohi e tui, pea ko e meʻa eni te tau aʻu ko ē ki ai. Ko e talanoa mālie eni ʻoku fai ko ē he veesi. ʻOku talanoa e veesi ʻi he kamataʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ki he meʻa ʻoku ui ko e leʻo. Pea ʻoku ou loto ke u toe fakalōloa he leʻo, he kuo ʻosi ʻilo ʻe he taha kotoa pē ʻa e tōʻonga natula e meʻa ko e leʻo. ʻOku ʻāʻā, ʻoku tokanga, ʻoku ʻikai ke mohe, ʻoku tuʻu ʻo sio holo, ko e leʻo ia. ʻOku tala mai leʻo pea faʻa vakai. Koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo. Sai, pea fakatatau leva e tēvolo ki he fuʻu laione. Ko e sio laione ʻoku fiekaia. Masi, kapau te tau tuʻu ha feituʻu ha fuʻu laione fiekaia, ʻofa mai ʻoua ʻe tuʻu ai. He ʻoku tatau ai pē fēfē hoʻo angalelei mo hoʻo fakakolekole atu ʻe kai koe ia he laione. Ka ʻoku tala mai, ko homou fili ko e tēvolo ʻoku hangē ha fuʻu laione. Ko e talanoa ko ē ʻa Pita ko ē, ʻoku hanga foki he liliu faka-Tonga tala mai ko e ʻalu fano. Ko e talanoa ko ē ʻa Pita ko ē ki he ʻalu ʻa e laione, ʻalu ʻa e tēvolo, ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke fiekaia ia. ʻOku talanoa ʻoku tolotolo ia. ʻA ia kapau ʻoku tolotolo e laione ʻoku ʻalu tokanga, ʻoku fakaʻeteʻete, ʻoku fakaalaala. Telia naʻa fakatokangaʻi mai ia ʻe he fili. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai tautolu, konga fakaʻosi ko ē e fehuʻi. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ai tautolu ia ke tau mālohi he tui. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai tautolu Kalisitiane ke tau tokanga. Ke tau faʻa tokanga. He ʻoku ʻikai ke haʻu e laione ia ʻo fakaʻohovaleʻi tautolu. ʻOku tolotolo mai pē laione ia. Neongo ʻene fekai. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai tau fakatokangaʻi. ʻOku haʻu e tēvolo ia he fuʻu laione hangē ha fuʻu lami. Tau feohi, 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 ʻohovale pē kuo uʻu ia, ʻo tau mālōlō ai. Ka ʻoku ou mahuʻingaʻia, ko e hā pē founga ʻe lava he Kalisitiane ʻo matuʻuaki. ʻOku ne talamai, tekeʻi atu ʻo mālohi ʻi he tui, ʻo ʻilo ʻa e ngaahi mamahi pehē ʻoku kātaki ʻe homou kāinga ʻi he māmani. Sai, ʻa ia ko e taha kotoa pē he māmani, kau Kalisitiane, ʻoku fetaulaki ia pea mo e mamahi pehē, mo e fili, mo e tēvolo. Ko hotau fatongia pē ʻo tautolu, tau leʻo, pea tau ʻiloʻi ʻoku ʻia Kalaisi, ʻoku tau kātaki ʻa e ngaahi mamahi pehē. Foki pē ki he fakakaukau ʻuluaki ko e lēsoni. Ko e, ʻi he ʻahiʻahi vela pea mo Kalaisi. Neongo e vela e ngaahi ʻahiʻahi, kapau ʻe mālohi ʻetau tui, ʻoku tau kau mo Kalaisi ʻi hono fakafepakiʻi e tēvolo, mo e fuʻu laione ngungulu ko eni. Mālō. Mālō pē Pelikani. ʻE Hasi Mikaele, kātaki fakamolemole muʻa ke fakatalanoa mai ange ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ʻi he taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e ngaahi ngahau vela ʻa e tēvolo. Mālō Matakata, pea ʻoku ou fakamālō ki he faifekau hono fakamaama mo hono fakalolotoʻi mai e veesi 8 pea mo e 9. Pea te u kiʻi hoko atu ai pē, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻaposetolo ʻo tuku ange kitautolu ke tau tētē ai pē. ʻOku ne hanga leva ʻo ʻomai e talaʻofa ʻa ia ko eni ʻoku ke hanga fehuʻi ia ʻe Fīnau, ē. Pea tuku muʻa ke hanga lau atu e veesi, ʻa e veesi 10 mo e veesi 11, ʻa e kiʻi tō ʻeku fakamamafa he ngaahi meʻa ai, ē. ʻOku pehē ʻe Lofalea, ka ko e ʻOtua ʻa ia ʻoku ʻaʻana e kelesi kotoa pē, ʻa ʻEne ʻAfio, kuo ne ui ange ʻa kimoutolu ʻia Kalaisi Sīsū ki he langilangi taʻengata ʻoʻona. ʻO ka hili hoʻomou kātaki mamahi ʻo fuonounou, te ne fakakakato kimoutolu ʻe heʻene ʻAfio, te ne poupou, te ne fakakaukaua, te ne pulusi ki he tuʻunga, veesi 11. Ke ʻo ʻEne ʻAfio e māfimafi ʻo lauikuonga pea taʻengata, ʻēmeni. Ko e paaki foʻou eni ʻoku ou lau atu ē. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi palōmesi ʻe ua ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fou ai ko ē he faingataʻa. ʻUluaki ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻuluaki palōmesi, ʻoku ne foaki ʻa e kelesi kotoa pē. ʻOku mālie ʻaupito, ʻo hono fakalea taha, ʻoku ʻaʻana ʻa e kelesi kotoa pē. ʻOku sio ko ē ki he foʻi lea kelesi, ʻoku tau angamaheni ʻaki pē foki ʻa e fakakaukau ko e ʻofa. ʻIkai ha makatuʻunga e ʻOtua. Ka ʻiate au he anga ʻeku sio, anga ko ē ʻeku vakai vaivai, ʻoku toe ʻuhinga pē ki he mālohi. Manatuʻi e talanoa ko ē 2 Kolinitō, fekauʻaki pea mo e tolounua. Ko ena ʻia Paula pea pehē folofola leva ʻOtua kiate ia, ko ʻeku kelesi ʻoku lahi ʻānoa. Ko ʻeku mālohi ʻoku lahi ʻānoa. Ka ʻoku ui foki, kiate au, ʻoku ou tui ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea ko e kelesi, koeʻuhi he ko e mālohi ko ē ʻoku foaki, ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ia. Sai, ʻa ia ko hono fakalea ko ē kiate au, ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻofeina kitautolu ʻi he ngaahi ʻahiʻahi vela kotoa pē. Ko eni ʻoku kiʻi talanoa ki ai he ngaahi momeniti kuo hili ange. ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene hanga ʻofeina kitautolu, ka ʻoku ʻaʻana ʻa e mālohi kotoa pē ki he palopalema kotoa pē ʻoku tau fekuki pea mo ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou mālieʻi ai, sai. ʻA ia ko e foʻi palōmesi ia. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, talamai kiate kitautolu he konga hono hoko, ʻoku ui kitautolu ki he langilangi taʻengata. Ko e tautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ui tautolu ko e kau nofoʻi ʻo hēvani. ʻA ia ko e ngaahi ngāue ʻoku ne hanga fai, ʻoku ne hanga fakapapauʻi ke tau iku ai ki he ʻapi ko ē ʻoku ne hanga talaʻofa. Sai, mei he foʻi palōmesi ʻe ua ko eni, ʻoku ʻi ai leva ʻa e aʻusia pea mo e ngaahi tāpuaki kehe ʻoku tau lave monū ʻe fā. ʻUluaki ʻoku talamai kiate kitautolu, te ne fakakakato kitautolu, te ne poupou kitautolu, te ne fakakaukaua kitautolu, te ne hanga pulusi ki he tuʻunga, mahalo ko e fakalea ia. Tuku muʻa ke u kiʻi ngāueʻaki pē foʻi fakatātā ko eni, koeʻuhi ke kiʻi mahuʻinga mālie kiate kitautolu e foʻi fā ko eni. Kiʻi ʻalu ʻetau fakakaukau ki he fuʻu ʻā maka ko ē ʻi ʻapisiasi. ʻE anga ko hono ngaohi. Sai, ko e foʻi lea fakakakato, ʻoku hangē ia ko hono pena ko ē kupenga. Meʻa naʻe maumau pea kuo penaʻi. Pe ko hono fakalea ʻe taha meʻa monomono. Sai, ko e taimi ʻoku langa e ʻā maka, ʻoku toe toʻo hake e foʻi maka ke hili ki he ʻā, hili ki he funga meʻa ko ia. Sai, ka ʻalu atu leva e foʻi maka ia ʻoku ʻikai ke fit in lelei, ʻoku te hanga leva ʻo toe toʻo mai e foʻi maka ko ē kiʻi toliʻi. Pea te hanga kiʻi kulainaʻi. Kae lī atu ke fit in. Ko e talanoa ia ʻa e ʻaposetolo. ʻOku hanga he ngaahi meʻa ko eni ʻo monomono pe te ne hanga penaʻi kitautolu, ke tau fit in ki he meʻa ʻoku fiemaʻu kitautolu ai. Sai, ko e foʻi lea poupou, ko ʻene hili atu ko ē e foʻi maka, ʻoku ʻalu atu pē ko ē ʻo fit in ia. ʻOku ʻalu atu leva ia ʻo poupou ki he ngaahi foʻi maka ko ē, ke malava e foʻi project ia. Pea ko e foʻi lea ko eni hono hoko, talamai te ne hanga fakakaukau. ʻOku ʻikai ke ngata pē he ʻalu atu e foʻi maka ʻo fakakakato e foʻi ngāue, ka ko e taimi ʻoku hili ai e foʻi maka, ʻalu atu ki ai mo e meʻi palasitā, pea ʻoku tokoni leva e foʻi maka ki he mālohi e fuʻu ʻā kātoa. Pea ko hono fakaʻosi te ne pulusi ki he tuʻunga. Tau sio ki heʻene kakato ko ē e foʻi ʻā. Mahalo ko e taʻu atu mahalo. Kakato e foʻi ʻā. Toe ʻalu atu leva e kau ngaahi ʻā ia ʻo hilifaki hifo ʻi ʻolunga e pou. Pea lele pea mo e foʻi ʻā ʻi ʻolunga. ʻA ia ko ʻene kakato pea mālohi ko ē ʻa lalo, ʻoku kei malava pē ke tupulaki ai. ʻOku kei malava pē ke fai hono fakatupulekina e moʻui ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. Mahalo ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave ki ai, Fīnau, mālō. Mālō ʻaupito ʻEhasi e vahevahe mālie, kau mai veka monū he houa ni. Ka tau hoko atu ki he ʻaho Tūsite. Ko e kaveinga ko ē ʻaho Tūsite, pehē hono fakalea ko e ngaahi ʻahiʻahi vela ʻo e angahala. ʻE faifekau, ka ta fakamolemole ka ke fakatalanoa mai ange, ke fakamatala ʻa e ʻaposetolo felāveʻi pea mo e nunuʻa ʻo e tō ʻa e tangata ʻi he angahala. Mālō ʻaupito, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono tupuʻanga. Ko ia. Ko e tupuʻanga e meʻa kotoa pē ʻe ʻi ai hono nunuʻa. Tau fakatātā ʻaki pē eni. Kapau te u, tautolu faʻele ʻi Tonga, ē? Ko ʻetau lanu, fonu lanu, lanu lelei ʻaupito pē tautolu ia. Mautolu ko eni ʻoku lanu lelei ʻaupito. Ka toe lahi ʻemau nofo he laʻā, he ʻaho kotoa pē, ʻe liliu ai e lanu, tau pehē pē ʻuliʻuli ia, ʻuliʻuli ʻaupito. Ko e nunuʻa ia ʻo e nofo he laʻā. Sai, kau toe ʻai kiʻi fakatātā. Ko e haʻu ko ē fānau ko ē ʻa Hanui mei he saute ko ē ki he ʻapi ko ē ʻoku, ongo tamai ko ē ʻa Hanui. Nofo foki naua ʻi ʻEsipetoni, momoko pē ia he taimi kotoa, naʻa mokosi, ʻosi. Ko ʻena ō mai ko ē ki heni. Kuo ʻosi mate au he mokosia, ʻoku fakalangiloto holo pē ʻa Tēvita ia. Ko e nunuʻa, kuo ʻosi anga ʻa Tēvita ki he momoko ē. Nunuʻa ia ʻo e momoko. Maʻu e mālohi ia ʻo e sino. Sai, ko ʻetau haʻu ko ē ki he angahala, te u kiʻi fakafoki pē tautolu he taimi ni. Ko e angahala ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Fanongo leva ko ē. Ko e ʻuhinga ko ʻena fai angahala, ko hona nunuʻa leva ē. Mei he tohi ko ē ʻa Sēnesi, talaange ʻe he ʻOtua kia ʻIvi, ʻIvi, te ke fanafanau koe ʻi he hā? ʻI he mamahi. Ko e fanafanau ko ē he mamahi, ko e nunuʻa ia e hā? Nunuʻa e angahala. Sai, ʻĀtama, te ke kai ʻe koe mā ʻi he hā? He kakava ho mata. Ko e kai ko ē ʻe ʻĀtama e mā he helaʻia, ko e nunuʻa ia e hā? Nunuʻa ia ʻo e angahala. ʻA ia ʻoku tau tofuhia ai he taimi ni. Ko e fakamatala mālie ʻoku fai he tohi ko ē ʻa Loma. ʻOku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Te u kiʻi lau pē veesi 18 pea u hiki he veesi 21, he ko e foʻi vahe kakato ia ʻo e vahe ʻuluaki. ʻOku mālie hono ʻomai. Kau kiʻi lau pē muʻa veesi 18. ʻOku pehē ni. He ʻoku fakahā mei he langi ʻa e houhau ʻo e ʻOtua ki he taʻelotu mo e taʻemāʻoniʻoni kotoa pē ʻo e kakai, ʻa kinautolu ʻoku taʻofi ki he moʻoni ʻi he taʻemāʻoniʻoni. Kiʻi nofo ange fakakaukau ki heni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku houhau ai e ʻOtua ki he taʻelotu? Ko e taʻelotu ko e nunuʻa e angahala. Naʻe fakatupu foki ʻe he ʻOtua e tangata ke fēfē? Ke tatau mo e ʻOtua. Ke tatau mo e ʻOtua. Talanoa tohi ʻa Loma vahe 8, ko e angahala ʻa e tokotaha, angahala ia ʻa hai? Māmani kātoa pē. Ka ko e fakafetaʻiʻanga eni hoku laumālie. Ka koeʻuhi ko e talangofua ʻa e tokotaha, ʻoku fēfē ʻa māmani kātoa pē? ʻOku tau māʻoniʻoni ai. Tau hao ai he talangofua. Sio ko e nunuʻa, sio ke tau talanoa nunuʻa pē eni. Nunuʻa e angahala ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, tau angahala kātoa ai. Nunuʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi he kolosi, tau fēfē kātoa ai? Tau hao kātoa ai. Ko e ongo nunuʻa kehekehe ia. ʻA ia ko e nunuʻa ko e ola. Kapau naʻe ʻikai ke fai angahala ʻa ʻĀtama ia pea mo ʻIvi, heʻikai ke tau kai tautolu e mā he mamahi. Ē? Ko e nunuʻa ia. Ka ko eni. Kapau naʻe ʻikai ke ʻofa Sīsū ia pekia, heʻikai ke fakamolemoleʻi kitautolu ia. Te u kiʻi lau pē veesi 21 pea toki hoko atu ʻe ʻEletā ia ki hono fakaloloto e fakakaukau ʻi he konga ko ia. Veesi 21 ʻoku pehē ni hono lau. Veesi 21. Koeʻuhi ʻi heʻenau ʻilo ʻa e ʻOtua naʻe ʻikai te nau fakaʻapaʻapa pe fakafetaʻi ke taau mo e ʻOtua, ka naʻe hoko ʻo vale ʻenau ngaahi mahalo pea fakapoʻuli mo honau loto vale. Ko e nunuʻa ko ē angahala, kuo tau fepaki ai mo e fakahē ʻa e tēvolo he ʻaho kotoa pē. ʻAho kotoa pē. ʻOku tālafili maʻu pē hotau ʻatamai heʻene fepaki. Te tau give in, pe te tau kehe. ʻA ia kapau te tau sio ki heʻetau fānau, ko e meʻa ʻoku totonu ke mahuʻinga ki heʻetau fānau, ko e nunuʻa, ko e ola. Ko ʻenau fai tuʻutuʻuni ko ē ʻanautolu he taimi ni, kapau te nau fai tuʻutuʻuni feilaulau ʻe ola lelei. Hangē ko ē ko e ʻāpoʻuli ʻo ako. Ola lelei. Sai, kapau ʻe ʻāpoʻuli pē ʻo text mo Facebook, ko e hā e ola ʻe maʻu he nunuʻa ko ia? Ko e tō he sivi. Sio, ko e ngaahi nunuʻa ʻoku tau fetaulaki pea mo ia he ngaahi ʻaho ni. Ka ko eni ʻoku tala mai, koeʻuhi kuo hanga ʻe he tēvolo ʻo fakavalea kitautolu, koeʻuhi ko e nunuʻa e angahala, fakangofua ko e angahala. Ko e meʻa ia ʻoku tau iku ai ki he tuʻunga ko ia. Ka ʻoku fakafetaʻi hotau laumālie. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ia e nunuʻa. ʻOku talanoa pē ʻaposetolo ko Paula, makatuʻunga he talangofua ʻa Sīsū, kuo lava ai ke fai hotau fakatonuhia ai. Mālō e kiʻi fakakaukau pē Fīnau, mālō. Mālō ʻaupito Pelikani e vaevae mālie. Tau hoko atu ʻe ʻEletā. ʻA ia ka mai mo ka ke fakatalanoa mai ange ha ngaahi aʻusia ʻaʻau pē. Pe ko ha talanoa ʻi he folofola, ne lava ʻo fakamatalaʻi ʻa e meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Mālō ʻaupito Fīnau, pea ʻoku nofo ʻeku fakakaukau he meʻa ʻoku fakatalanoa mai ʻa e faifekau pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Mahalo kuo tau sio mata kotoa pē. Pea tau aʻusia kotoa pē ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e faifekau. ʻA e uesia ko ē ʻa e angahala ʻi he moʻui ʻa e tangata. Pea tatau ai pē ia pe ko e hā e lahi e poto e tangata. Pea mo e tekinolosia ʻoku ako he tangata ʻiloʻi pea ne hanga faʻu he māmani ko eni. Heʻikai pē, pea heʻikai pē, te ne lava ia solova e palopalema. ʻOku ʻi ai e tangata ʻoku ʻiloa, ko e tamai eni e kau ako ko ē ki he ʻatamai e tangata, ʻoku ui ko Sigmund Freud hono hingoa. Naʻa ne pehē he tangata ko e fakatangata ʻoku tui ʻOtua, naʻa ne pehē, kapau ko e lotu, ʻoku ne hanga akoʻi e tangata ke ʻulungaanga lelei. ʻE haʻu e taimi ia pea mo e kuonga, ʻe fetongi he ako ia ʻa e lotu. Ka ko eni ʻoku tau sio mata ki ai. ʻA e poto e tangata. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku holo ai e ʻulungaanga kovi e tangata, pe ʻoku toe tupulaki. Ko e meʻa eni ʻoku taʻofi ko ē he Tohi Tapu, tafoki hake e kakai poto fakaʻatamai ʻo tala mai ʻoku sai pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e palopalema ia ko e meʻa fakaʻatamai. Ko e palopalema, ko e meʻa fakalaumālie ia. Ko e nofo ʻeku fakakaukau ni ki, nofo ʻeku fakakaukau he veesi 18 ko ena mo e veesi 21 ne lave ki ai, kau pea ko e kiʻi tangutu pē kau kiʻi kūkolo vave pē. He ʻoku mālie ia he foʻi fakalea ʻa e ʻaposetolo. He ʻoku nofo ʻeku fakakaukau he meʻa ko eni. Ko e hā e palopalema? Kapau ʻoku ʻikai ke lava veteki, kapau ʻoku ʻikai ke lava ke fakatupulekina kitautolu. Tā ko ē koeʻuhi ko e nunuʻa e angahala. Ka ʻoku mālie ia he ongo foʻi lea ʻe ua ʻoku ngāueʻaki he veesi 18 ko e kiʻi tānaki atu pē au ki he faifekau ai. Pehē he veesi 18 ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻoku houhau e ʻOtua ki he ongo meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki ko e taʻelotu, ua ko e taʻemāʻoniʻoni. Ka ʻoku mālie ia he taʻelotu foki, he ʻoku kiʻi liliu mai mei he foʻi lea ko e ungodliness. Pea ʻoku ua foki e ʻuhinga ungodliness ia ʻi he tohi ko ē ʻa Paula. Kapau te ke fakatokangaʻi e veesi, ʻa e vahe 4 veesi 5 Loma pē, ʻoku kiʻi talanoa ia ki he ungodliness hono fakahoa kitautolu ki he ʻOtua. Ko e taimi ʻoku fakahoa ai kitautolu ko e kakai taʻemaʻa ki he ʻOtua, ngāueʻaki e foʻi lea ʻa Paula foʻi ungodliness, ʻa ia ko e ungodliness ko ia, taʻelotu ko ia. ʻOku ne toe hanga ngāueʻaki he veesi 21 ʻo e vahe ʻuluaki pē ko ena ʻe talanoa ki ai e faifekau. Ko hono liʻaki ʻe he tangata ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko eni ʻoku liliu mai ko e taʻelotu. Ka ʻoku mālie ia au he foʻi meʻa ko eni. He ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Paula ia ʻo ʻomai ʻa e taʻemāʻoniʻoni ʻo ʻave ki muʻa. ʻA ia ʻoku houhau foki e ʻOtua ki he meʻa lalahi ua, taʻelotu mo e taʻemāʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke muʻomuʻa e taʻemāʻoniʻoni ia. ʻOku ʻomai e taʻemāʻoniʻoni ki mui kae muʻa e taʻelotu ia. ʻA ia ko e taʻemāʻoniʻoni, ʻOku makatuʻunga he taʻelotu. Ko e fua ia taʻelotu. Ko e fua ia hono liʻaki e meʻa ko e lotu. ʻA e ʻOtua. ʻE ongo tangata kiate au. Ko e taimi lahi ʻoku hoko ha palopalema. ʻOku tau fanongo tautolu ʻo fiemaʻu ia ke kiʻi ʻomai e ongo faʻahi ʻo fakatangutu. Pea feingaʻi ke solova e palopalema. ʻOku ʻikai ko e palopalema ia taʻemāʻoniʻoni, ʻikai. Ko e fua ia e liʻaki e ʻOtua. ʻA ia ʻoku totonu ke solova e foʻi root problem ia, root cause ia. Koeʻuhi ka ʻotomētiki pē sai koe. ʻA ua nge pē ka taimi ʻoku hoko ha palopalema ʻi ʻapiseasi, hoko ha palopalema he fāmili, hoko ha palopalema he ngaahi fonua. Te tau fatongia pē toko meʻa. ʻOmai meʻa ko ia ke talanoa ʻi ke solova palopalema. ʻIkai, ʻoku tau, ʻo hangē ha tau ʻalu ʻo tā foʻi Band-Aid, ʻo Band-Aid ʻi foʻi lavea ke puli ka lolotonga ʻoku kovi ʻa loto ia. Tau alasi e foʻi fehālaaki, ko hono liʻaki e ʻOtua. ʻA ia naʻe ngāueʻaki he faifekau ko e angahala. Ko e liʻaki ʻa e ivi ʻOtua kae fai talangofua pē ki he anga ʻene fakakaukau. Ko e ʻaho pē ʻetau liʻaki. Ko ʻene ʻosi ia. Ko e poto e tangata he ʻaho ni, ta foki hake ke ne liʻaki ʻOtua. Pea ko e nunuʻa ko ia. Ko ʻai e meʻa ko ē hala fakatohitapu ia ke moʻoni ia. Tau foki ki he basic. Ka ui ka toka mālie meʻa ko tau. ʻE mālō meʻa pē ko felava ki ai mālō ʻaupito. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō ʻaupito e ʻasi e vaivai mālie. Mālie ʻaupito e toe laveʻi mai ko e fakamanatu ia kiate kitautolu. Ke ʻai pē mo kiʻi fakasiʻisiʻi ʻetau taʻelotu. Mo e taʻemāʻoniʻoni. ʻE? Ka tau hiki mai ki he ʻaho hoko. ʻOku fakakaveinga ia ʻo pehē ko e ngaahi ʻahiʻahi vela ʻo e fakamaʻa. Ngaahi ʻahiʻahi vela ʻo e fakamaʻa. ʻE faifekau. Kātaki fakamolemole muʻa ka ke fakamatala mai ange ki he lave ʻa e palōfita ko Selemaia, felāveʻi pea mo hono ʻahiʻahiʻi ʻo Siuta pea mo Selusalema. ʻE, ʻEletā kae ʻumaʻā Fīnau. Pau te u ʻave tautolu ki he tohi ko ē ʻa Selemaia vahe 9. Te u loto pē ke u lau, te u kamata mei he veesi ʻuluaki pea u hiki fakaʻalu ki he veesi 7, ē. Selemaia vahe 9. Ke fakakaukau ko eni. Manatuʻi ko e talanoa ki he ʻahiʻahi vela. Pea, ko e ʻuhinga ko ē, ko e foʻi lea ko ē ʻoku liliu mei ai e ʻahiʻahi vela he fakaKalisi ʻoku lava toʻo mei ai e fōnise. Ko e fōnise afi ē naʻa tau sio. Naʻa ke kiʻi lave ʻanenai ʻe ʻEletā fekauʻaki pea mo e ʻahiʻahi ko ē koula, ē. ʻA ia ko e temperature ko ē fōnise ʻoku siofi he tokotaha tauhi, pea mo e meʻi koula ko ē ʻi loto. Kae maʻu e haohaoa mo e lelei. Sio ko e ʻahiʻahi vela, ko ʻetau talanoa tautolu ko eni ʻahiʻahi vela ko eni, tau talanoa tautolu he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki pea mo ia. Ka ʻoku liliu e ʻahiʻahi vela ko ia mei he foʻi lea tatau ʻomai mei ai e fōnise. Sai, tau ʻalu eni ki Siuta mo Selusalema. Fanongo ki he veesi ʻuluaki kia Selemaia. Ko Selemaia, pehē ʻe Selemaia. ʻAmusia ange ʻe au ko e vai ʻa hoku ʻulu, mo e matavai ʻo e loʻimata ʻa hoku mata. Ke u tangi ʻi he ʻaho mo e pō, koeʻuhi ko kinautolu kuo mate ʻi he ʻofefine ʻa hoku kakai. Ko e talanoa fakapatonu eni ki Siuta mo Selusalema. Ko e hā Siuta mo Selusalema? Ko Selusalema ʻoku tuʻu ai e temipale ʻOtua. Ko e hā Siuta? Ko e kakai eni ʻa Sihova. Pea mou sio ki he aʻu ko ē ʻa e faingataʻa. Mou sio ki he aʻu ko ē ʻa e tēvolo, aʻu ko ē ʻa e fili, ki he tuʻunga naʻe kūmoa ʻaki e kakai ʻa e ʻOtua. Aʻu ia kuo fakaʻānaua ʻa e palōfita, naʻe vai hono ʻulu. Pea tafe maʻu pē loʻimata ʻi hono mata. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke kāinga e vai ia mo e afi. Ka lingi e vai ki he afi, ko e meʻa hoko ki he afi. Mate. Ka vela e tangata, ko e hā e meʻa ʻoku mokomoko ai? Vai. Tau fakatokangaʻi leva e veesi 7. Haʻu ki he veesi 7. Veesi 7 pehē ni hono lau. Ko e ngaahi tuʻunga ʻahiʻahi vela eni, naʻe aʻu ko ē kia Siuta mo Selusalema. Veesi 7. Ko ia ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, vakai te u fakavela ke vai ʻa kimoutolu, pea ʻahiʻahiʻi ʻa kimoutolu, he ko e hā te u fai koeʻuhi ko e ʻofefine ʻa hoku kakai. ʻA tau lave fana ki he nunuʻa ē, ko e nunuʻa e angahala. ʻA ia ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia ko e nunuʻa e angahala. ʻEletā, naʻa ke lave ki he taʻelotu mo e taʻemāʻoniʻoni. Ko e houhau eni ʻo Sihova. Kuo ne talamai ʻe Sihova ia. Ko ia ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, Vakai te u fakavela ke vai ʻa kinautolu. Masita ko ē ʻoku lava pē, nau taʻetuku pē ki he kāinga e vai ia mo e afi. Ko eni ʻoku tala mai ʻe Sihova te ne fakavela hā? Ke vai. Fakavela ke vai ʻa kinautolu, pea ʻahiʻahi ʻa kinautolu, he kuo hā, he ko e hā te u fai, koeʻuhi ko e ʻofefine ʻa hoku kakai. ʻOku mahuʻinga ia he fakakaukau ko eni ki Siuta mo Selusalema. Koeʻuhi ko ʻenau taʻemāʻoniʻoni mo ʻenau taʻelotu. Naʻe hoko ai, ko e ʻalu hifo ko e vahe ko ē ke fai atu faingamālie pē kau ako lēsoni pea toki sio hifo ki he vahe ʻo aʻu ki he konga fakaʻosi ko e vahe ʻoku talanoa mālie ai e lea ko ē ʻa e ʻOtua ʻo pehē. ʻOku pehē ʻe Sihova, vakai ʻoku haʻu ʻa e ngaahi ʻaho te u tautea ai ʻa e kamu fakataha mo e taʻekamu. Tau tokanga ʻaupito, ʻaupito he tau fai e lotu Selusalema mo Siuta. He ko e tautea ʻa Sihova ʻe fai pē ki he kakai lotu, te fai ki he kakai fēfē? Fai ki he kakai taʻelotu. Ta neʻineʻi ke tala mai ʻoku totonu mo māʻoniʻoni ʻa ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, māʻoniʻoni fai fakamaau. Sio, ʻoku kiʻi foki hake ki ʻolunga, foki hake ki ʻolunga ki he vahe pē. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoua naʻa pōlepole ʻa e tangata poto ʻi heʻene poto, pe ko e tangata mālohi ʻi heʻene mālohi. Pea ʻoua naʻa pōlepole ʻa e tangata maʻu meʻa ʻi heʻene koloa, ka ko ia ʻoku pōlepole, ke pōlepole ia ʻi he meʻa ni, koeʻuhi ʻoku ne poto mo ʻiloʻi ʻa Sihova. Ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau fetaulaki mo ia, ʻa ē ʻoku ui ko e ʻahiʻahi vela, ʻoku totonu ke ne hanga ʻo tutu ʻetau moʻui ke vai ia, ke hā ai e koula ʻoku haohaoa. Masi, ko e vela ʻoku tuʻo taha pē pea te poto, ē. Pea kapau te toutou vela pē kita, tā ko e meʻa ʻoku fehālaaki. ʻOku ʻahiʻahiʻi fakangofua kitautolu ʻe Sihova ke tau pōlepole, pōlepole pē ʻia Sihova. Ko Siuta mo Selusalema. Ko e fakamuimui mānoa ē, fanongo ki hē. ʻE hāʻele hifo ʻa langi ʻo tuʻu ʻi fē? ʻO tuʻu ʻi Selusalema. He kuo ʻahiʻahiʻi ia ʻe Sihova ke maʻu ai e koula haohaoa. Mālō, hoko atu. Unmute mai Fīnau. Unmute now. Mālō ʻaupito Faifekau e fakatalanoa fekauʻaki pea mo e ʻahiʻahi ʻo Siuta pea mo Selusalema. ʻEletā, kātaki fakamolemole ka ke hanga ʻo toe kiʻi fakamaʻalaʻala mai ange, pe ko e hā e ʻuhinga. Hā nai e ʻuhinga naʻe lea pehē ai ʻa Sihova ki he hako ʻo Siuta pea mo Selusalema? Mālō Fīnau, te u kiʻi taimi nounou pehē ni he ʻoku ou tui mahalo kuo ʻosi laveʻi mai he faifekau ia e konga lahi. Tau moʻoni ʻaupito. Foʻi konga kimui he fakamatala ʻa e faifekau naʻa ne pehē, ʻa e taumuʻa ko ē hono tutu kitautolu ʻaki e ʻahiʻahi vela. Koeʻuhi ke tau hoko ko e koula haohaoa. Ka ko hono pango eni, kuo iku ai ʻo hanga he kakai ʻe niʻihi ia ʻo liʻaki ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ki Selusalema. ʻOku ou tui ʻoku lave ki ai e veesi, ʻa e veesi ko eni tohi ʻa Selemaia. Veesi 13 pea hono fakalea. Pea ʻoku pehē ʻe Sihova, koeʻuhi kuo nau liʻaki ʻeku fono, koeʻuhi kuo nau liʻaki ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ku tuku ʻi honau ʻao, pea ʻoku ʻikai ke nau talangofua ki hoku leʻo. Siʻi feinga mai e ʻOtua ke ne hanga fakahaohaoaʻi kitautolu. Ka ʻoku hoko ia ko ha meʻa ia ke holomui ani pea nau tofoʻi kinautolu. Ka tau sio ki he hoko atu e veesi, veesi 14, ko e liʻaki ko ē ʻOtua, pea ʻoku hoko ia ke ne hanga fakafefeka, ʻoku fakamamafaʻi he faifekau e meʻa ko ia ʻiate kitautolu. Ko e moʻui angahala, ʻoku ne hanga ia fakafefeka. Pea naʻe lave ʻa e faifekau ʻene tānaki naʻa ne pehē, ka tutu tuʻo taha pea feʻunga, pea tau poto ai. Moʻoni ia. Ka ko e palopalema foki, ʻoku tutu tuʻo lahi ia, he kuo fefeka loto ia. Ka ko e ʻuhinga foki ʻene fefeka ko hono liʻaki ʻOtua. ʻOku ou tui ko e palopalema naʻe hoko ko ē ki he meʻa. Naʻe hoko ko ē ki Selusalema, ki he kāinga Siuta. Koeʻuhi he kuo nau liʻaki ʻa Sihova. Tuku ʻa Sihova ke ne hanga fakavolu hotau loto. ʻOku taʻemalava he tangata ke ne fakavolu. ʻOtua toko taha pē te ne lava fakavolu. Kae ʻaonga ʻene tutu. Ko e meʻa ko ē he kuo hanga liʻaki ʻOtua, pea mo e taumuʻa ngāue ʻoku ne hanga fai, ko e meʻa pē hoko ko e fakafefeka hoku loto. Pea ko e konga kimui e veesi 14, ko ʻeku liʻaki ʻa e ʻOtua, ʻikai ngata he fefeka hoku loto, ka ko ʻeku afe ʻo kumi ha kiʻi ʻotua ke u tauhi au ki ai. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave ki ai, Fīnau, mālō. Mālō, mālō ʻaupito ʻEletā e fakatalanoa. Ka tau hoko mai ki he ʻaho Tuʻapulelulu. ʻAho Tuʻapulelulu fakakaveinga pehē ko e ngaahi ʻahiʻahi vela ʻo e matuʻotuʻa. ʻE Faifekau, kātaki fakamolemole. ʻAi kiʻi talanoa mai angē ki he faikehekehe ʻo e tuʻusi pea mo e ʻauhani ʻi he moʻui fakakalisitiane. Ko e loto ke kiʻi fakafoki ʻetau fakakaukau, ko e foʻi hiva ʻiloa pē foʻi hiva ko eni. Ko e hiva pē eni ʻoku tau hiva manako ʻaki, talu ʻetau tupu hake. Ko kitaua ē ko e fiki taʻefua. Fanongo ki he foʻi, ko e talanoa ko e foʻi hiva ʻoku pehē ni. Lekooti pē ʻi he Tohi Tapu. Ko ha tangata tauhi naʻe ʻaʻahi ki heʻene ngoue. ʻO ne ʻilo ʻene ngoue fiki ʻoku ʻikai fua. Te u lave ki he ʻauhani heni pea mo e tuʻusi, ē. Pea loto leva e tangata tō ngoue ke tuʻusi. Ke tā tāmateʻi. Tuʻusi ia. Kae kole he tangata tauhi ke tuku ai pē muʻa he taʻu ko ia, ke ne keli takai mo ʻauhani, pea tau fetuku. Pea ka ʻikai, pea toki tuʻusi. Sai, ko e tohi ko ā 2 Kolinitō vahe 12 pea mo e veesi 7. ʻOku pehē ni hono lau. Pea telia naʻa ku fielahi fau au ʻi hono lahi ʻo e ngaahi meʻa naʻe fakahā. Naʻe tuku kiate au ʻa e tolounua ʻi he kakano, ko e meʻa fekau ʻa Sētane, ke tukiʻi au telia naʻa ku fielahi fau. Sai, fakakaukau pē ki he veesi ko ia. Pea ʻomai pē mo e veesi e tohi ʻa Sione 15 veesi ʻuluaki ki he 5. Ko e ngaahi vaine kitautolu. ʻOku tau fepīkitaki. Pea ka mapaki, tuʻusi e vaʻa mei he tefito. ʻE mōmoa ia pea tānaki ia ʻoku taʻeʻaonga. Ko e kehekehe eni e tuʻusi pea mo e ʻauhani. Ko hono tuʻusi ha faʻahinga meʻa, ʻosi taʻeʻaonga. Ko hono ʻauhani ha faʻahinga meʻa, ke fua lelei. Ke toe maʻu e moʻui ʻoku ʻafaʻafa. Vakai ʻoku kiʻi ngoue heni. Vakai ʻoku fuʻu lemoneiti, ʻoku fuʻu ʻāvoka. Talu e tupu ʻeku fuʻu ʻāvoka, foʻi fua pē taha, ʻasi ai. ʻEku fuʻu lemoneiti, foʻi fua pē ua. ʻO vale pē taʻu kuo ʻosi, haʻu ʻa Siua. Mou manatuʻi pē Siua, ē? Haʻu ʻa Siua. Tama faifekau, ʻai ʻo tō ngaohi ʻo ngoue, ngaohi ʻo ngoue. Haʻu ʻa Siua ia ʻo tā ʻa e fuʻu lemoneiti. ʻAlu ʻo tuʻusi mo e fuʻu ʻāvoka. Ko e ʻauhani eni. Mou ʻilo e taʻu ni. Fua lahi fuʻu lemoneiti ia. Fua lahi mo e fuʻu ʻāvoka ia. Kau pehē au. Masi vale. Haʻu ia tuʻusi ʻeku fuʻu ʻāvoka mo ʻeku fuʻu. Tā ko ē ko e ʻauhani ia. ʻOku ʻikai ko e tuʻusi ia. Ko e ʻauhani ia. ʻE ongo tangata ko ē ʻeku fakaʻamu. Ke hoko e ngaahi ʻahiʻahi kiate au, ko e ʻauhani pē ke u fua lahi. Ke u ʻauhani pē ke u moʻui. Kae ʻoua naʻa ala mai hele tuʻusi. Fakatokangaʻi ko e hele ko ē ke ʻauhani mo hele tuʻusi māsila lōua. Fakatokangaʻi hele tuʻusi mo hele ʻauhani māsila. Ko ʻena kehekehe ʻona fatongia. Ko e hele tuʻusi ko ē ki he tuʻusi, ko e tāmateʻi ia fakaʻauha. Ko e hele ʻauhani ʻoku māsila pē, ka ko e kinikinisi ia ke fakamoʻui. Mālō e kiʻi tokoni pē fai atu e konga ko ia. Mālō. ʻĒmeni. Mālō faifekau e fakatalanoa. ʻE lave pē ki he fakamatala ko ē faifekau naʻa ne hanga ʻo fakaʻasi mai ai ʻa e tolounua ʻo e kakano. ʻE ʻEletā, kātaki fakamolemole. Kiʻi talanoa mai angē ki he founga naʻe malavaʻi ai ʻe Paula ʻa e tolounua ʻo e kakano. Mālō. Mālō ʻaupito Fīnau pea ʻoku ou fakamālō ki he faifekau ʻene hanga fakafaikehekeheʻi mai tuʻusi pea mo e ʻauhani. ʻE kiʻi nofo atu ʻeku fakakaukau ʻi he ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku fai ai hono ʻauhani kitautolu, ʻo tānaki atu pē ki he fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai he faifekau mei he moʻui ʻa e ʻaposetolo. Pea naʻe kiʻi lave mai he faifekau ʻa e veesi hono 7. Koeʻuhi naʻe ʻoange kiate ia e faʻahinga tolounua, pea ko e kiʻi fuʻu fakapapauʻi ʻa e tolounua ē, pe ko e kiʻi meʻa e mata, pe ko ha fanga kiʻi palopalema naʻe fekuki fakasino pea mo e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi pe ko e makatuʻunga ʻi haʻane taʻetokanga, pe ko ha meʻa fakaenatula pē naʻe hoko. Ka ko e kiʻi palopalema fakaesino ʻa Paula. Ka naʻe tuʻo tolu ʻene lotu. Pea ʻoku hangē ko e meʻa ko ē naʻe laveʻi ko ē naʻe lau mai ʻe he ʻaposetolo, toki mahino e ʻuhinga ko ē naʻe tuku ai ʻe he ʻOtua ʻa e kiʻi foʻi tolounua ko ē ʻa e ʻaposetolo, telia naʻa pōlepole. Tangata lavameʻa foki ʻa Paula ia. Tangata lavameʻa ʻaupito. Ke ʻoua naʻa pōlepole he lavameʻa, kuo pau ke tuku ia ʻa e kiʻi tolounua ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo ki ai kāingalotu. He ko e ʻuhinga lahi ʻe taha, mahalo ko e ʻuhinga lahi ʻe taha hono tala mai, ʻoku ʻikai ke kātaki ke kumi ʻa taha ke fai fatongia, he ʻoku mahamahaki. Kae fēfē ʻa Paula ia? Naʻe ʻi ai hono tolounua fakaemahamaha, fakaesino, tā ko ē ko e ʻuhinga ia. Ke ʻoua naʻa pōlepole, ka ʻoku tau kumi excuse ia ki he ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e hangē ko e lau, ʻoku ʻauhani kitautolu ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai ʻene taumuʻa ʻana. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻauhani ai kitautolu ʻe he ʻOtua, hoko atu pē ia 2 Kolinitō, veesi hono 8 pea mo e 9. Veesi hono 8 pehē, pea naʻe tuʻo tolu ʻeku kole ki he ʻEiki ke ne toʻo ange hoku faingataʻaʻia ko ia. Ka ko eni pē ʻene tali, ʻoku feʻunga pē ʻeku kelesi mo koe, he ʻoku toki hā kakato ʻeku mālohi ʻi hoʻo vaivai. Tā ko e ʻuhinga ē. Taha e ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻauhani ai ʻetau moʻui ʻi he moʻui ʻa Paula. Koeʻuhi ke tau falala kakato ki he mālohi ʻo e ʻOtua. He ʻoku toki hā ʻene mālohi ʻi he taimi ʻoku tau vaivai ai. Manatuʻi ko e talanoa foki ʻa e ʻaposetolo ko Paula ni, ʻoku siʻi ʻi hono kiʻi piokalafi ʻo Paula, naʻe tupu ia ʻi Tāsisi ko vau ko fē fonua. Pea ko e pasipoti ko ē ki he kolo ko ia, ke te maʻu sitiseni ko ē ki ai, kuo pau ke te pasipoti e meʻa. ʻUluaki, kuo pau ke ʻilonga ʻete peni, pau ke te poto kita. Ua, pau ke ʻi ai ʻete paʻanga kita, pau ke te tuʻumālie kita. ʻA ia ko Paula, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻene ako fakalaumālie ʻi he Kamelieli, ka ko e tangata naʻe poto fakaʻatamai. Poto fakaʻilo fakaemāmani. Pea toe poto ʻi he tafaʻaki ʻo e teolosia, pea toe tuʻumālie pē. Ka ko eni ʻoku tala mai kiate kitautolu, naʻe ʻi ai e kiʻi tolounua ʻia Paula ai. Koeʻuhi ke toʻo ʻene fakakaukau mo ʻene falala ki he poto ko ē naʻe akoʻi he tangata, kae ʻave kakato ʻene falala ki he ʻOtua. Naʻa ku fakakaukau ʻaki he fuʻu tau ko ē, he tau ko ē naʻe talanoa ʻa Kitione. Kiʻi foʻi toko 300 pē. Mo e faʻahinga meʻatau naʻe ʻoatu kia nautolu. Mani. Ka ko e ʻai mai kiate au ʻosi kalokalo atu he mamaʻo. Ka naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke hā hono langilangi mo e mafimafi ʻi he meʻa ko ē ko ē ʻoku taʻemalava he tangata. Ka ko e ʻuhinga ia hono ua. Ko e ʻuhinga hono tolu. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe malava ai ʻe Paula. Kātaki, ʻi he ngaahi ʻuhinga ko ē. Pea ʻi heʻene pehē, ʻe toe ʻāsili ai, ue fakamolemole. ʻIo, ʻe ʻāsili ai pē ʻeku pōlepole ʻaki ʻeku vaivai, koeʻuhi ʻe nofoʻia au, nofoʻia pē au ʻe he mālohi ʻo Kalaisi. ʻOku ou mālieʻia he kiʻi foʻi lea ko eni ko e nofoʻia ʻe ongo tangata. He ko e foʻi lea nofoʻia ʻoku ʻuhinga ia ki ha kiʻi tēniti ʻoku langa, ʻoku langa e kiʻi foʻi tēniti ko eni, ke ne hanga fakamalumalu. Ka ko e langa ko eni ʻoku ʻikai ke pehē ke langa pea toʻo. Ko ʻene langa ke tuku ai. Tau kiʻi fakakaukau ki he Sikaina. Ki he ʻafio ko ē ʻa e ʻOtua heʻene hanga fakamalumalu. Ko e foʻi fakakaukau tatau. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he fakamālohia kitautolu ʻe Kalaisi. Fakafofonga ʻi hono ivi ʻoʻona. Ke ne hanga fakamālohia kitautolu. Ka ʻoku ne toe hanga fakamalumalu. Ka ko e meʻa ia ʻoku ofo ai pea mo nofo fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEne fakaʻamu ke ʻoange kakato ʻetau falala kiate ia. Koeʻuhi kae malava ke tau lava fua hotau fatongia. Pea ka ʻi ai leva ha kiʻi tolounua ne u lave ki ai ʻanenai ʻiate kitautolu. Tau ʻilo ki hono ʻuhinga. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi ʻuli ia he meʻi koula, ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke toʻo. Koeʻuhi kae malava ke hā Kalaisi ʻi he haohaoa ʻa e koula. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave ki ai ongo tangata, mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e vahevahe mālie ʻaupito. Pea ʻoku ou tui taʻeveiveiua ko e fakakoloa ia kiate au, pea pehē foki ki he Tonga ni ʻoku fanongo ʻa e laivi ʻo e houa na. ʻOku ou laveʻi pē kuo ne ʻosi ʻetau taimi, pea ko e kiʻi toenga taimi ko eni ʻoku toe ko eni ʻoku ou kole atu ki he faifekau. Kātaki fakamolemole ka ke fakamāʻopoʻopo mai, ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakakaukau ke fiemaʻu ke laveʻi. Pea ka hili ia, kole atu kia ʻEhasi, kātaki fakamolemole, ke lotu tuku mai. Mālō. Mālō pē Fīnau ē, fakamālō atu ʻEletā, ʻa e feakoʻaki ʻo e tataki ʻo e lēsoni. Nounou ʻaupito pē ʻa e fakamāʻopoʻopo ē te u fai. Te u foki pē ki he veesi 7. He ko e uho ia e fakakaukau. ʻE kāinga, ʻoua te mou ofo ʻi he ʻahiʻahi vela, ʻa ia ʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa kimoutolu, ʻo hangē kuo hoko ha meʻa foʻou kiate kimoutolu. Kae fiefia, ko e meʻa ʻi hoʻomou kau, ʻi he ngaahi mamahi ʻa Kalaisi. Ko e ngaahi faingataʻa kuo tau fekuki mo fepaki pea mo ia. Lau ia. ʻOku ou mālieʻia he lave ʻa e ʻaposetolo pehē, lau hoʻo ngaahi mamahi ko e fiefia. He ko hono fakafuo ia koe, kapau ʻe fakalaka atu ai ʻa hoʻo kātaki ki ha konga koula ʻoku fakatatau mo e ʻamanaki ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻEletā pea mo Fīnau, ko e fakakoloa e lēsoni ʻaho ni. Ko hono akonekina kitautolu. ʻOku ou saiʻia ʻaupito pē he hono ʻomai ko e fakakaukau ki he ʻahiʻahi vela. He ko hono tutu fakafuo ʻo e moʻui ke hoa feʻunga maʻu e meʻi koula ʻoku haohaoa. Mālō ʻaupito. Mālō. Sai, tuku pē ke u fai pē ʻetau lotu, fakaʻosi ʻaki. Tau lotu. ʻEiki lelei, mau hanga atu ki he ʻAfiona. Mau fakamālō, ʻoku mau tui naʻa ke tali lotu maʻa kimautolu, ʻi he lotu naʻe fakahoko ʻe he faifekau heʻemau kamata. Ke fakamaama homau ʻatamai, pea tuku ke mau ʻoatu ʻa e lea ʻoku mahino, fakafuo ia. Koeʻuhi ke mahuʻingamālie kiate kimautolu. Mau ako e lēsoni ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku ne akoʻi e meʻa lahi ʻaupito, ʻaupito kiate kimautolu. ʻA e ʻuhinga ʻoku fakafou ai kimautolu ki he ngaahi ʻahiʻahi vela. Pea ʻoku mau fakamālō Tamai he ʻoku ʻikai te ke tukuange kimautolu ke mau kakau. Ka ʻoku ke ʻafioʻi homau ʻalunga, pea ʻoku ke ʻiate kimautolu ke fai ʻa hono fakafuo kimautolu. Fakamālō atu ʻEiki, ʻoku ke fie meʻangāue kimautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ko ʻemau lotu pē ia, ʻi he ʻaho tāpuekina e folofola, pehē kiate kimautolu, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo. Tuku ke mau aʻusia e taumuʻa ngāue ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole siʻemau tōnounou kotoa pē, ʻoku mau lotu mo kole ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ko e lava lelei ia ʻetau lēsoni ʻo e uike ni, pea fakatauange ki he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu, fakamālō atu ki he ʻEletā, kae ʻumaʻā Fīnau, ʻi he kau fakataha hono vahevahe ʻo e lēsoni mahuʻinga ʻo e uike ko eni. Kau fanongo, meʻa mai he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu, pea mo e lēsoni hono tolu. Mou meʻa ā, mālō ʻaupito.